Kenapa kamu mengelamun, Leha? Hah? Ada apa? Leha, gimana dandan gua? Oke kan? Pokoknya gua nggak kalah sama pacar lu si Romi. Ha? Diem aja ditanya. Kasih respon dong mamang lo. Aduh, Mamang mau kemana sih? Lagian rapi bener, pakai jas segala lagi lah. Nah ini. Lu tahu? Gua udah jadi manajernya si Cici. Manajernya Cici. Terus si Rokaya gimana? Aduh Leha, jangan kau sebut-sebut lagi wanita itu. Aku benci, benci sekali pada dia. Ih, ribet banget sih cuma ngomong begitu doang. Tahu nih, pasti Mamang masih demen nih sama Rokaya. Iya emang Leha, gue tuh masih demen sama si Rokaya. Gue juga kayaknya nggak bisa ninggalin dia. Tapi yang gue benci sama bapaknya tuh si kecekil. Tahu kok si Rokaya masih demen juga sama Mamang. Mamang kan ganteng. Terima kasih atas dukunganmu. Tapi gue terus terang aja. Gue sumpahin pecekil sama bakal mantunya biar disamber gedeg. Kagak boleh, Mang. Masa nyumpahin orang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ilah. Ye, Mang Buluk mau kemana? Pakai nanya gua. Dandan lu udah kayak cokek tuh. Ye, apaan sih pengen tahu aja urusan orang? Lu kenapa sih semenjak ada si Sobur jadi genit banget begini? Pakai dandan segala, menor pula. Gua kan juga pengen Jul kayak lu ditaksir banyak cowok. Nah, lu mah kagak dandan enak, cowok banyak yang naksir lu. Nah, gua mesti begini. Ya kan, Mang Buluk? Sur, gua bilangin sama lu nih. Lu dandan udah begini, nggak usah lu keluar siang-siang. Gua takutnya orang pada rari. Mendingan sekarang lu diem di kamar. Siapa tahu lu bisa nelor. Apa maksudnya tuh? Supaya orang jangan takut. Buluk! Buluk! Siapa sih? Kakak, ada apa? Mari lu. Bagus juga sekarang bahasa lu. Bentar ya, Kak.